Dünyanın en güçlü ve doğal 6 antibiyotiği. Antibiyotikler modern tıbbın bir mucizesi. Doğru kullanıldığında hayat kurtardıkları bir gerçek. Yalnız antibiyotiklerin fazla kullanımı çok uzun vadeli sağlık problemlerine yol açabilir. Antibiyotikler bakterileri öldürmekte kullanılıyor. Ama bu işi iyi bakteri ile kötü bakteri arasında ayrım gözetmeden yapıyorlar. Böylece aldığımız her antibiyotik bağırsaklardaki faydalı bakterileri de öldürüyor. Oysaki iyi bakteriler sağlıklı bir sindirim ve bağışıklık sistemi için son derece gerekli. Ayrıca fazla kullanımla vücudumuz antibiyotiklere karşı direnç geliştiriyor ve antibiyotik tedavileri gitgide daha az fayda sağlıyor. Bu durumda zatürre veya idrar yolu enfeksiyonu gibi antibiyotikle tedavi edilen bir hastalığa yakalandığımızda çözümsüz kalabiliriz. Neyse ki doğada çok güçlü antibakteriyel ve antifungal özellikleri olan bitkiler bulunuyor. İsterseniz bunlara hep birlikte göz atalım. 1. Sarımsak. Sarımsak güçlü antibiyotik ve antibakteriyel özellikleriyle zararlı bakterilerin giderilmesine yardım eder. İçerdiği doğal antioksidanlar bağışıklık sistemini güçlendirir. Sarımsağın etken maddesi alisin bu iyi etkileri sağlamaktadır. Sarımsak çiğ tüketildiğinde, çayı içildiğinde ve yemeklerde hafif pişirerek tüketildiğinde çok faydalıdır. 2. Zencefil. Antibiyotik ve antibakteriyel zencefil hazmı kolaylaştırır, soğuk algınlığı, astım, karın ağrısı ve kalp çarpıntısına iyi gelir. Ayrıca bilimsel çalışmalar taze zencefilin özellikle yemeklerden geçen patojenlere karşı antibiyotik etkisi olduğunu gösteriyor. Eğer çiğ köfte veya sushi gibi bakteri içerme potansiyeli yüksek bir gıda yiyecekseniz, yanında kesinlikle taze zencefil veya zencefil turşusu tüketin. 3. Kekik yağı. Kekik yağı faydalı bakterilere zarar vermeden hastalık yaratan bakterileri öldürür. Antibiyotik direnci oluşturmadan güvenle kullanabileceğiniz doğal bir antibiyotik ve antifungaldir. Kekik yağını hem içerek hem de vücuda sürerek kullanabilirsiniz. Kekik yağı bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. Ayrıca kolesterolü dengeler, sindirim sistemine iyi gelir, adet düzensizliğini giderir ve hafif bir antidepresan olarak kullanılabilir. Kekik yağının etken maddesi karvakroldür. Etkili olabilmesi için tükettiğiniz kekik yağının en az %70 karvakrol içerdiğinden emin olun. 4. Zerdeçal. Zerdeçalın etken maddesi kürkümin antibakteriyel ve antifungal özelliklere sahiptir. Yemeklerinize zerdeçal katarak bedendeki bakteriyel enfeksiyonları doğal olarak giderebilirsiniz. Zerdeçal ayrıca mide ülseri, hazımsızlık ve kalp rahatsızlıklarına iyi gelecektir. Zerdeçalı içeceklere katabilir, yemeklere serpebilir veya kapsül olarak tüketebilirsiniz. Zerdeçal genelde güvenle kullanabileceğiniz bir bitkidir. Ama kanı sulandırdığı için ameliyata girecek kişilerin tüketmemesi önerilir. Ayrıca hamilelerin kapsül halindeki zerdeçalı tüketmemesi daha güvenlidir. 5. Hindistan cevizi yağı. Hindistan cevizi yağındaki doymuş yağlar antibakteriyel ve antifungal özellikleriyle bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. Bu yağ ayrıca cilt enfeksiyonlarını giderir. Egzama, sedef, dermatit ve daha pek çok cilt problemlerini tedavi etmede kullanılır. Hindistan cevizi yağı sindirim bozukluğuna neden olan bakteri, mantar ve parazitleri giderir. Kandida mantarı tedavisinde kullanılır. Bilimsel çalışmalar Hindistan cevizi yağında bulunan lorik asit ve monolaurin maddelerinin antibiyotik direnci olan mikropları tedavi etmede kullanılabileceğini göstermektedir. Hindistan cevizi yağını meyve sularında, sıcak içeceklerde ve yemeklerde kullanabilirsiniz. 6. Çay ağacı yağı. Çay ağacı yağı yaralar, akne, tırnak mantarı, vajinal mantar ve pek çok enfeksiyonun tedavisinde kullanılır. Hem enfeksiyonu önlemede hem de bakteriyel rahatsızlıkları gidermede işe yarar. Çay ağacı yağı bazı diş macunları, saç ürünleri ve sabunlarda bulunmaktadır. Eğer yağını kullanacaksanız asla ağız yoluyla almayın. Cilde sürecekseniz sulandırarak veya bir başka aromatik yağla karıştırarak kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka Şifa Bul videosunda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.